Үтүө кенен эхэги сонуннары көрөгөт берини ытабын Максим Березин. Коронавирус сака сирин сааскы булдугар мэхэйдде дуо. Международный аэропорт, пункт ветеринарный и фитосанитарный контроль, юлете штатный режим на небаратурар. Республика правительства та барагай тутулар каханолоко кирэллерин чопчулур. У инвестиционный проект Улареилара Улакакиртехтерине, государственный бюджет налогинен кирите Улатехтах. Тесерин апотеката Улетин Сагалыр. Төрөбүт дойдуга беренилек болусулун үөрүлөктөк астылар. Бу анатын сонундары сихирлий билсин, коронавирус ден сабиргектети саңа көрүнгө жийке кыллардан таргамы болон сөп ден кытай учуун айдара сабак алыйлар. Маныха социальный ситимдеринен республикага сааскы кус болдун боболлор ден ээтиннери тарганна. Бу төхө орунунагын онуна кайдак карыстынар туунан Евгений Тойтонов кепсир. Эпидемиологтор бахарыларынан коронавирус өрі кылтан жонга берлибит болон сөп. Маныха көтер бейхін уға үксе Индия онна кытай әргер кыстыр. Аны саас төрі уғу сақа әргер әргілектіра. Онуға сааскы бұлтбабулар ден социаны хетимге кеңнік тарғаммы дейтінлері орына соғ ден туста күл хеттер әтелдер. Қасылы нақсын бедімсті бөлі хеттері сақа әргер келен уғыр көтердері өретен чин-чиен көрелдер. Международный аэропортқа осынан границаны торур жоннору груз тарын, ручной багаж тарын көрүлдер. Животное происхождение, он растительное происхождение груз тарын беревекленер. Тох пар кылары бартын эме көрүлдер. Тебиргектети саңа көрүнгө тараган ыгыттан кытайдар анал сайт үлөлөтөлдөр. Манна күн бүгүн Куталлах ыгырынан андай дуга 2 тыгынча агы сүй сүйрбө үскеги сотоллубут, агуон 1 кии сорма солламы ден сурулдар. Кытай Народна Республикатын таханан коронавирус 11 дой дуга белейтенмит. Онтон бу кемге республикага таз дой дуттан ыгыры кийрийдин бопсор үлө күйүрөр. Аэропортка таз дой дуттан Кабаровскайттан онда Владивостоктан келбиттер ыгырыны быхарар термометрияны 2 төгүл аалар. Беги валлаганын этине итниктен баба путине пеппит тоди тахана чөмбетти ана тогурер аннык бапрос беги бул кайдыбатын департаменты Россияда кенгер пока туралык онна көрүлдөлүк колор бабу тохунан багарчуга ханистана ая тугарадын болун чөп онта хивлигин онны бапрос турбат. Ыры бастыкы сибиките ортотунан 2 неделенден билдер. Жаңгамай гынныр эрэри бейтин билдер. Бет бастыкы күнүттен сибиргектеди ыгыракан көрүнгөр кубулгер. Онтон туста гүлхеттер сыстыгы нах ырыга каптарбат туттан мандыгы сүйбема береллер. Рекомендуется всем туристам, туроператорам избегать посещений тех регионов, где вспыхнуло это заболевание. При посещении данных территорий избегать, значит, массовое скопление людей, не ходить на рынки морепродуктов, диких животных, избегать посещения зоопарков. Обязательно это мытье рук, масочный режим, конечно же, ношение медицинских масок. Таңыра сәрәгі таптыр дебетінені медиктар өскөтін кейі күйіскі сөтелілер, әтін температурата өрі көтегілілер. Ағылыр боллағына қой таппаққа балығыға көрдөрінерген сүбәлілер. Евгений Тайтонов, Иван Яковлев, Ульяна Шагина, Сақыр Лебінеті, Джокускай. Каңалсулуун бахалыга Гавриил Алексеев Элдархан ыяагынан үп министринин солбуячындан ананна. Гавриил Юрьевич 1966 жылдагы Покровской көрүкөтөрөбүтө Новосибирскайда государственная экономика академиятын бук учет онна аудит специальный бүтөрбүтө. Өктөмгө затия книгынан бригадиринден баарына командан начальнигинен булгактырынан улуска Сбербанк салаячынын лисыл жыбыта онтон өктөмгө бахалыктан салгы каңалсулуун бахалыгын солбуячынан онтон Покровской город мэринен болбуда онна улуска бахалыгынан анамбыда. Өлөнөр хитурур мостаны туттуу бырайега устук болан андойду бастын эксперттери ысыктара. Бутуңунан премьер Владимир Солодов инстаграмга бүгэ фиркемигер эдиндерде. Маныха лоқтақ бітерәчеттер эмек өқтақты күттіқтара ден правилисты бірсілетелі әренерін білдерді. Мостаны туттуға виз консорциум онна Ростех сударстынны корпорация күтталлар контракт условиятын бұғынан бірайек үлеті онна экспертиза. Келер сыл ортоты түміктенектәк, еті сыл 400 кварталыға тутуу сагаланан эбиек 2 тыгынча сүйбөбе сылга үлөгө кийрехтак.
Республика салатата ухун кемнях социальная экономическая сайды барлыгар улартылары келлерді. Манны олығырын стратегияны ылыны национальный проекторы олыққы келлері берәдеге уларыйды. Ол күрдік өленер хитурур моста проектыр сметалыр документа сетерілліяға туту келер сылттан сағаланықта. Маны сәрге сүрек тымыр ұрыларын уанны искенге МТР диспансердары туту тенна қарбақ жеттен жону көхірі программатығар инвестиция кәмеге кирен берді. У инвестиционный проект уларыйлара олоққа кирдектеринде государственный бюджет налогынан кирите улатыхтах беги расчетынан бу рентабельный тарифтелер барыстара холобор аспыт сылга сүр 200 миллиард сылковой боллағына 2-тінші сүр тут 5 сылга дере 2-тігіл улатыхтах онын налогынан кирдектеринде кирдеме бюджетті қараме үрден тұрықта. Дойду же кергеттері чепчетілі әпотеканан тұғынан олар ұсылу беларын тұпсарықтарын сөп. Ол күрдік екке қолақ ұғыл ие қапытталынан көртері түрден бұрығының сабарғықтанна. Саңа же орта сыната бұға барылан аңы ұлынна қолы бұры 54 квадратны енна көртері 1 квадратны метрі. Бейхін сәтті түгіншіға тәңдіген опсы суммада 3 миллион ағын түгінші сұлқы ғой болыр. Манайқа президент Владимир Путин Госдумаға тұғайтығар олы құран бұл сылға бастығы ғолымыт ұғылар 466 түгіншілақ ие қапытланын ұлықтыра 2 соғылымдық тұрына 500 бұғын түгіншілақ сертификат аналар. Оның же кәрген қолбан 616 түгінші сұлқы ғой туғанар қиқтанар. Нәлекке жиені оты тұттуан бағалақтарға бұл сылттан 2 бұрыған нақтығы сирен ипотеката дейін үлелер. Тепсетелігі ипотека тұғынан сихілі кепсәрі Иван Яковлев үхі студиятын қолбанар. Ваня Дұрабам ипотеканы кемнағылықтарын сөбей. Максим Итюйкейхем, білген жон үксе түйеді кейін сірге таластар, түй сіргер жи отту, туын дәремнаға тақсан олықсуен бағалақ сылттан сылар бір. Маныға бұйылғыттан 2 бұрғанақ түй сірін ипотекаты дейін анал программа олыққа кейін бағалақ жон жи тұттар күйіқтанылар. Ипотека условияты әтерінен жиені оту 30 түгіншаттан күрін әйленілі бүхілікке тұтту қосып. Саға сірінілан көрдіққа мейірін әйттен, нүрінгіліттен оны жокускайттан ол егер қораттағынағы әйленілі пуыннартан ұраты қанына бағары тұтту қосып. Икі бұрығынақ түй сірін ипотекатын қорыт ұлықтауға мие ұлан әлекке же от жәндетен сөп. Оттан бұл чәпшетілі ипотека бұйылғыттан сағаламыд 2 түгінші сүрбе 5 сыларға түй сірін 1 кәлімнік сайынлары ден тос қол етінен үбіленер. Бұл қарчынан же тұттуққа сірдәғы оттағы бәлін қамсабат байы дола тұлығыққа тұтулы тұрар әбиектен квартираны өлілігін ұлыққа әбетер тәлгеға сете тұтулуаққа тұрар күн дөйсі тәрекқа сөп. Ипотека бәрілер ұслу бета судырғу ол күрдің ес қарчыл атшы үрбе беріттен 6-15 дері састағы болуқтағы. Баған мұңғытан 5 миллионға дері сумалағы ипотеканы самай ұхабыда сүрбе 5 сылғы болжықтан берен сөп. Ол күнен баран қаянды бастықы ұғар үптері же опсай сынатын 11-ғыныттан қырата соқ болуқтағы. Білінге тұрғына маңық чәпшетілі ипотекаға дойду 2 сүрін бағына саяпқалары қомуын сағалатам. Онтон жың бастықы сөбіләңе олыңы күлін тұтар ұйдарға батты ғықтырам. Жай өтчетігір нәлекке ұлғысқа жон сәрге сөбілән олық сүйен бардағына енекетін түй сірі чәчері сайды. Максим? Бағын әйтіндері неғым мақтана бұд, сонынлары салғы бұн, Россияға албан ат онны өйтдөбіл сылын, сақа сәрігер патриотизм сылын өрілі ағылыта бүгін болан аста. Маңны өтчет көқтіақ күттіңі ұлықтақ бұтығынан сағырыс бүгінің өтчетке онны социальны коммуникацияға министері Степан Саргыдаев кепсі кәлі. Степан Антонович, өтеке әм? Максим Итюйкейхе. Аха, оныттан бұл сергі тұңы ғыдден кәлін, үлі қарақының көрдің, оныттан да өтчет түйі көқтіақтың де бұл ғылы көсенірілі, патриотизм. Тон Беги Республика өтілдер қана Асен Сергеевич Николай білдер бүтін күндік бұйылғы сыл патриотизм ғылы болар. Оны ұланы Беги бұл Россия сыла Албанат өнді бүйінік сылың күтті бірге
сомолон бысыл бүгүн үйрүлөк күнгөр идибит. Уна хама үйрүлөгө ден биге бысыл бүтүн бүгүн блокада Ленинград басхоломута 16 сылы. Улунда сөптү бегендер эмит биге хүддөшүддүк. Хасырда тем буланы бой республика бутер бар. Хүбү бир блокадник улуктактырын гытта биге илдер хама көрүштө. Ол кеннеттен буланы эбиет кенде биге нүччө театрга хүддөшүддүк. Үйрүлөк бугар идибит. Антон Монетер Булаха Бияга бүгін 5 направлениянан бұлан оңғылдан тұрар. Бұл бұлан бұланы тоғы 5 тұлқара дүйте Булаха Бияна тоғысынан аңындас мероприятиялынан рәб ол баққа бейгі жон егер осы бейлерін, өйдөбілерін, саналарын, культуралын осы из бай тұрықтың бейгі ұғынырық бұдына дейін. Аңындас бұланы қолабыра бұл патриотизм ғылы дейін, тұн осы өйді бүлге оланы бейгі барыта байынны тұғытта жүрелі бейді. Патриотизмі қолабыра хелеге баран бәйлерін патриот дөйділерін көміске әбеттірі дейінгі. Ол ғынан баран бейгі бұл дөйділге таптал дейіні, қыра ғаддақтан хағылан бұл жекергенге тапталттан бұл патриотизм өскен тақар дейін өйді бүлі бейген бұл билдерер гына бусыл билдерилен турар. Биге ичаттар бу патриотизм хулун хүддө шүддө кылдыңдар диен билген бу волонтёрдар диендер хүддө активнайды кыттандар холовра ди кыйы волонтёрдар диен. Ону таһанан атын направление ти медик волонтёрдар болдуңдар. Осы бу осы мероприятийне волонтёрдар болдуңдар. Бары түтөр хүддө шүддө кылдыңдар бүгүн онна кихи сохуйон биге бегат ханалагытын этинден килдери бир битер хүддө шүддүк актына дегатында ди. Анан булатта мен түгөндөн тохана мен бүгүн хакам хеде жана хергете бары көрөн истен бир алып дохотуна биге бебит оголу бутуттан сагалан бебит төрүт тул бутуттан сагалан бебит культурабын дохомна спитин килдерен туран ди. Бу патриотизм хулгар бары бир булухайн үнөлөхөн камсы кайын деген рабын. Спасибо, Анатолий Шкаленович, так это махтанна вот, он на том был га, лёгат ярси тихлер варав. Махта. Блин, реклама, ал кентен малник санун нарыка псих бит. Алын класса оларын саңа уйрақ жылыттан босқа ахат иқтыра. Класса лаячыларгар эби қарчы көрертуғынан Путин этитин қаддық олоққа келдер иқтырай. Оғылыр мероприятиялар тахын бол баккара ого оскула жити бирадагигер социальный тимер терпити эпитнес. Бүгүн Ленинград корот фашисттер төгүрүктөгөндөрдөн бос колому күнү. Кисе мердах артас кола бекерендигер бос пот 55 грамм нах суточной норма харакелие бен хеленя тунга тасылчы. Мен каңласулугун карас эленеттен саңа тутулуу спортивный школа тыгыр республика расмын нугуттан келен үйөрнөлөр. Бокса кирбите, мы блин боксан жартанаван. Дети Азии спортный геркидим. Республика сонарын салгыбын. Владимир Путин федеральный муньякка тухайтын олоққа келдерері тұрымнулар окурдук алын класс өрнәтчілері сколыға босқа ағықтақтар. Маны федеральный региональный он олоқтоқ бюджеттен қарчы тұрылықтақ, бұйыл саңы өрік жылықтан босқа ағытыны келдерін барықтарам. Оға 6-10-7-10 бұрғына қабылдыған, республика өріға министері Владимир Егоров етіндер бітінен сақа серін алын класын өрнәтчілері бұсыл балаған айын маңның күніттен босқа ағылығынан қачылдықтыра. Дойду бағалығы Владимир Путин Федерация мұнняғаран абыт тұхайтығыр үйері қайгетігер қазда соруғы білеті әбіті олығығыр класылайачыларғыр 5-ті тұғыншалақ әбі төлі бүрі көрі. Салғы Екатерина Мосова білімін әбіт материалын көріқ қайын. Білген республика үрдінен 9-шыдан тақса ұшуытал, бұл ұруғы берерін тағынан өссе класс алаячытын әппетті ақ түбігін тенге тұтар. Холыбыра білген бігі бұл 2 сосколаға келен тұрабыд, манна бұйылғы үйеракшылығар 6-12 ұхуячы класс алаячытынан үлейір. Оныз үй қылағын үйірнәтшілергер Светлана Алексеевна туақты омында суық әжейдерін иелерін тенге жүгас кейім. Бәз кластан сағалаған өрі кенілер аттыларығыр сылжар. Оғылыру ед өйдіға берінейлі ақ болуға сердейір. Амыстық әттіс класқа манчары бағалай Аллахығыр барын кәрбіппет антын ақсызға ойуыныз қайға. Оқырды кенілер бәлерін дөйділерін білейлі ақ жұның үйірділерімен кенілерге тұрлық болады ғанығын.
Класска билигин сүрбе биес үернечи барыттан түрдері кыз. Ол оғыны ити уратыла қарары бастың үйрағынан бірәдегінен класс тарбақа баттанар. Кене учетовды күрдік наға үшігей барытын қазбирай теманы үшігейдік кәпсән берет, оны бейі барытын өйдөбіт. Арас кене интересный проекттар бейге онынан пақуқа жабыт кене барытын тәрігер. Походтар арас тирэхин неделяхсын класс жаха. Төрөппүттөрү кытта бир тылы булуу, кини карагандалыгар өссө жетеагы условия хас бир ого майгыта жогурам. Класс алаячытын ногурускатын ааган сиппеккин. Эппетнее бир аннук. Начальный класска в основном төрөппүттөр жаһаджалар бар тигер. Ол өттөрдөн арычча эми чапчыкы диякка чапчыкы болбатак. Улган класска дагы сактырны оглор бут араны токтора эми элбах. Онда бар тигер психологически даганы тетер эми бу классны көйтер белем болуктак оны оглор бар көмө болуктак. Огаймак осколага самай чугас кийтигер болгомтону күйүрдү кадиен. Президент Владимир Путин Госдумага быйылгы тухайытыгар ыйан турар. Онан камнастыргер эби 5 сыйынчалак төлөбүр федеральный хаанаттан анынган регион өйбүлө халбаңнабат онно учутал ыстаха камдан акылата онтон да атын өрүт учуаттанан арастаар бир республика өтөгөр тогуз мяк сүйбөттөн салынар начислениета түт аңартыгынчалы болонсөп билиңи бес тыгынчаны бердактарына эти барта имбир халыктах онтон никитин өсө сайындарар буллакка бу биги манна хотогу коэффициенттери көрдөрүп бүтүн багарабыт анан бу манна бидигинтен эми улахан үлө эрейлдер класс алаячытыгар эби төлөбүрү агы бередеге билигин чопчулунар баарылар бардан ардынан саңа үйрөкчүлүктөн хамнагы кытта бирге берилдиге Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Чапускай. Бүгүн Ленинград город фашистер түрүк тәһиннәрдән босколон мүккүне. 900 күн устата атчыктан оны дәлби тептериттен 1 миллионга тие кеге сормасы оланмыта. Өйдө бүл күнгө Россия сколаларга блокада келебе ден атта ага суроктор ытылынылар. Жолан Жукускага национальный ойулур жүһүннүр түмелге Илдархан Асен Николаевка тылак келесте бүл күнүн теридилер. Күн бүгүн сака сирин кин коротыгар Ленинград түрүк түрүк тәһиннәрдә төсбит сүйдбе бир кеге олорор. Ленинград блокададын серттебелерин республика расмундуулар актан санана ахыллар салгы таатталар колбонолор. Үтүү кеһенин сүрбө сетте ый ол эбетер ага сүз сеттуун эки күн устата салгылан барбыт Ленинград блокадада ага дойду улуу сәритин кемин бир ыр керчигин быгытынан Джон Норот сүрөгөр үйелерге аттанар. Блокада ыртынын эдбетинин билбит сүйүн аксанына кортуктоктон ортотугар саха эдеркен ыччаттара эмие баалары. Тыгынчы 939 сылдакка саха театры же амбастыкытын хогурудойдуга же Ленинградка Николай Островский атынын училищега труппа терен ыталдар, кастинг боону ыталдар. Ону бу репетицияны хаджар катыскалар. Ону же биби Полина Борисова бут. Мына бу сырдыктан стак дорор болорор. Бедер халам баран опса же халам баран. Бары бир коскочо мектөхөн олороннор. Хасыр дайы биле табарыстары өлбүттерин буланнар нахума йоллор. Ондуктан келер жолдоругар бу көрө аксаннак нуроттар дендер өлөрү гынылар дендер түрдүн эки кыллакка мусустар эки күнүгер биле олок суола жада ладога көлүнөн аяннаталлар төттөрү дойдулорго эвакуацияга ыталдар. Алтын ийебин эти кинигеттен деген дааган билдакка учуталдара кинини комедийне жанрга үшүгө ебиттии биттер. Бии ебит жүрдөн үч сылтан жүрдөн ага сылга жери сака драматическая театрга артисткан лебитебит. Ол кенте сокращение болон ийебин токтотомис биттер онда мындага айга үлө айып буттар. Ол онна хаджан агабын кытта бишсен онна керкен таксар. Онна биһеттен антан тирэдэк бити. Бу күн улус бара осколаларга эр саналаны уроктара ытылынылар. Ленинграда төгүрүктөн туунан жакчылар голор бут кийне көрдүрүлүнө. Кас биһиги геройдар бут хаджан келбиттерин, улустан кас герой хаджы бутын биһиги осколаглара оннатын чаттар билинер дембит ылар уганнатар. Кихи маннык бу хыпралары көрө-көрө улак кихинирте хайди улак, кихи итегабен хыпралары же. Оны маннык улхан маннык кутталак тох
Едән қанда бу батынжан бағырауым. Сүгүриебит мақтанабыт олоқтырын толы кураны дойдубыт көңілін тұруласпыт Ленинград геройдырыгарден дойду үрдінен ұтылар ақсияға нәлек үшчата әмек үттісті. Дмитрий Иванович Петров атынан 2 семердах орта школа бекәрендігер бұспот 155 граммнақ сутычный норма қаракелебе нәлене атуңа тасылджабыт. Бұ құрдық история бір күні ұлыс кәнчәрі үшчатығар үгіз саңа чақшылары сәгетті. Ол кемтігінің итағаты тертті. Сылғы қыстығын ұлаққа республика үрдінен әме балығы әне сұтырғуда соғы қыстық қар үлікті әбеден кәніне соғытшы сылыйан сылғы қағыты кейін үлін оны білі бөлі ұлыстарға әмелікті. Өскөлтірін бұлырын бачыларға қағысты олар 16-та түхінші сыспасиелі аға әбе әпі болақтырынан күн бүгін етінне ағар 2 бүк әлбәқ 32 түхінші сылғыны қарақтарындалықтан арар баттар. Білігін аға сұлғыс министерісті бәға әбі 32-ға саяпқатын түйірді етенне отырбаны бейі бұлуға чәпчәті көрілерін тұрарсалар. Аға сұлғыстан заявка кейден бүгін күн бүгін қомылдан оны ағылдалар. Үсті үнчеттен тақсы от телдері, ұлыстан ұлысқа телдері болғанданыр. Беге бюджет құрынғыр қатшығы 15 миллион бар. Олы бәтір болы үстіңші от әбей тегі тәйелеттігер үлбеттен тақсам миллион әбей үп қатшынады. Ұнты беге бастай бұл кварталды ұташын яған жамыд бұл үбі қатшыны тегі тәйелеттігер әбей көрдіқті әқпет. Горны лухын бұлчуттара сыллата кыл көтер ақсанын кәтен көрелдер мониторинг ұталар бұл чәрчетінен бұлчуттарға республика экологияға аялыға қырыстабылғар онына ойыр қайыстыватығар министерстветін специалистері семинар ұттылар. Горны лухыға шүйбе бір бұлтур алты есірді қайыстывалар бағылы. Семинарға өз қайыстыва, салайшылары кәдбеттер. Бұлқа, оны ұрата қарыстанан департамент салайшын сол бұячыда Анатолий Попов. Оны биологический ресурсалар. Ұрыса қарыстанын дирекция спесиалия. Енекенті Слепсов кылы көтері кәтән көрінге тоқ олары елар. Оны қайда қытылдық тақтырын тұхынан кәпсәтілер. До 15 мая тоқ бар өте мониторинг данный дырақым елуд, отчетом ұрауд, государственный мониторинг охончық ресурсы республики Сахарик өтеде. Оны до 15 мая тұт тұрықта, өтті жылателі әді тұт тұрықта. Әді тұт тартақ бұтына бейі ол мониторингтің прием қауындақтырына деген қуыта өтін орық сұқта. Проект лимитіфі қуыты. Екі күн өте өтін ұрылық, басты өкін затиркен ұраныңыз. Онтан затиркен ұрбудың көні промежуток времени бұланы хүрбе төт жас бұлықта. Плюс минус төт жас. Ол хүрбе жастан қыра бұлықта, хүрбе жастан қыра бұлықта. Даты затирке картаға құрияғыт. Дат учет ғырияғыт ол үккәрді арыты хүббетет час ұлықта, или хүббетет частын ұлықан ұлықта. Улы сүрдінен, опсай ағыс сүз бейін кығылы кәтер учетмей карташка толыр ұлықта ақ. Оны толыр ұрғы, ағыс аңар тұхынча, бересті маршрут ұлықта ақ. Оты бұйыл инеке ғыларға қола отаққа маршруты тақсаны әлбәті, инеке өттігер әттілі маршруты ұрғар болақтарына бұйыл отып пешті. Бір маршруты ғынан 10 километр, Оныттан бір қағайстыва жоға 35 маршрут оңырар болдағына бұл 305 километр ұчетіне туған ұрақтақ маршруты. Сирега бәтін сұғарылығы сирегер отығар. Ұлыз бұл жұттыра. Бұ күхін үппіт кәтен көрер үлелерін түмігінен суат ұчет етілілі. Аны күхін туяқтақ күгіларға қас лицензия қуатата көрілері бұғарылықтақ. Мехима Дұсқа Мехута бәдігістақ Горнай. Мәңқан ұлысылығын қара сәленетін саңа тұтылды ұт спортивіна сқолатығыр 207 оға үйренер 11 сұлысыстан кәлін сүрінден чепчек атлетикаға боқсаға оны тұстуға дәріктен алар. Интернатқа олар-олар күндерін сарсырда қарықтарын қайтарда ат әті қаны чәпдегірдер жартыныттан сағылылар. Спортсменнар манна күнге үсті жартын алар. Әтірге дере олар күн үлленгі соқтар. Саңа сқолаға оларын үйернерге, сайдарғы үйнерге ұслобия барта бар. Қас қосай, душ, онна туалет. Саңа әкет әсті қытас спортивна ұскола ең сұрдық ұрас, кен, көң, біреме үрдік үйрақ күйтігір тәңнәк үйрін әтшілер манна қырылын ұлықанның дөйділергер бірін еләқтір барыда үрдік күтілер күйігі жәнерді қоғылар үйрін әлілер. Үрдік стейләк, үйрәттір үшір, олар Боғылар мұстарығыр, тұстуықтар, боксердар, әлбәқтар, олаттар әрі болбаққа, боксанан жарттанар, әкәрің артылар әмме бағылар. Төт сылың ратистер боксаға кербіте, оны білген боксанан жарттанауын
Дети Азии спортын керкердим быйыл. Дойдуга беринилак болууну оголорго патриотическое ийтини сүрүн богомтого ураллар. Окурдук бастадан туран үрнәтчи нейлек гимнин каян деп билере улакан солталак ону класс барда үйрөтөр. Спорт РСТ-тен болбака токи бүгүтнан ийтилдитин. Ону бу дойдуга беринилак болорго ден осай. Итен үйрөтөн. Эрчиен олоробут. Быйыл Россияга өйдөбүл уна Албан ата Сахар Республикадагы патриотизм сылынан билдирилинде. Онтон мега калас луугар историяны атымды сылынан эдер көлөнөнө дойдуга беринилак болууга билимнеген үлөтө күскө барар. Билин уйнар мекеттер кире битер сүрбө форманы атластыбыт сүрбө формалакпыт именно бу айна патрискенен жаркына сүрбө олакпыт. А багалак огалбах пока билин нага каралары болбакка именно хеттис кластын нувардамын сүрбө гону кабан олорун. Алын класс үйрөнүүчүлөрүн саңга кем эрте билинен компьютерге уруйдуруу анимациялары үйрөтөлдөр. У нас бу кружочек отыт, у нас синий, а то кыл жын саңга кадам. Бу мында эмекелер бу барда. Антон Карачаттарга анан огону сайындарар саңа интерактивный пособиялар бар болулар. Окуйду жогондорун сайындарга арас угурду конструктордор келдилер. Артур Старостян, Сахат Элиниента, Мегахангалас. Салгы күдәрне күрән сериал.